Og hérna eru grápöttur sem eru algjörlega meinlausar og gera ekkert annað en að borða bara rotnandi leifar af plöntum. Það eru mjög gagnlegar í garði. En fólki finnst þær ógeðslegar. Ég velti nú við þessum stein hérna. Og þær eru svona, vilja vera í skugga því að, já þið eru krabbadýr og þurfa raka. Og þær anda með fótunum. Það finnst mjög vont að vera í sólinni. Nú reyna að grafa sig niður.